Yesu a shaga nsen ngu ai ga langai mi hpe bai anhte jaw myit yu ga, nga yang, Yawhan daw ba 6, daw kaji 26, 27 hta, Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe kaja wa teng teng tsun made ga, lamik kumla mu myit dai majaw, nanhte ngai hpe tam ai n rai myit dai. Muk lu sha nna hkru kat ai majaw sha, nanhte ngai hpe tam ai rai nga myit dai. Hten bya chye ai lusha a matu hkum shajang mi. Masha Kasha nanhte hpe jaw ya lu ai, htani htana asak a matu agrin nga ai lusha lu la na matu she shajang mi. Kaning rai nme law, dai wa gaw Karai Kasang a datsit kap ai wa rai nga ai," nga nna tsun da nga ai. Ndai chyum ga hpe hkaja dat ai shaloi, anhte shinggyim masha ni madung dat nga ai magam amu ngu ai malu masha hpan lahkawng nga ai hpe mu lu ai. Hten bya chye ai lusha ngu ai hte, hten bya n chye ai agrin nga ai lusha ngu nna, lusha hpan lahkawng nga nga ai. Dai lam ni hta, Yesu a shaga nsen langai gaw, agrin nga ai lusha lu la na matu she shaja nga mu, ngu ai rai nga ai. Hten bya chye ai lusha a matu gaw hkum shaja mi, nga nna tsun da nga ai. N grin ai hten bya chye ai lusha ngu ai gaw, muk lu sha nna hkru kat ai majaw sha tam ai rai nga myit dai, ngu ai rai nga ai. Lachyum gaw, mu lu mu sha hkru kat ai majaw, tinang a htingkyem akyu hkam la lu ai majaw, tinang a akyu hpe madung dat nna, Karai Kasang hpe tam ai lam, Yesu Hkristu a hpang hkan ai lam rai nga ai. Dai hku sha gaw n byin shangun mayu ai, ngu hpe mungga hta mu lu nga ai. Yesu a shaga nsen, hten bya n chye ai, agrin nga ai lusha lu la na matu she, shaja nga mu, ngu ai, agrin nga ai lusha gaw hpa baw hpe ngu ai rai ta? Nambat langai, agrin nga ai lusha ngu ai gaw, Masha Kasha anhte hpe jaw ya lu ai, htani htana asak lu la hkra hkam la ai lam rai nga ai. Dai htani htana asak gaw, ngarai n hkrat ai baw asak, si mat timung bai hkrum ai baw asak, nat Satan hpe dang ai baw asak rai nna, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la madu majing re ngu nna hkap la kamsham ai kadai mung hkam la lu ai baw asak, gade e kashun la ya n lu ai baw asak rai nga ai. Yesu Hkristu kaw na chyu sha mai lu ai baw asak rai nga ai. Nambat lahkawng, agrin nga ai lusha ngu ai gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpung shingkang a matu tam let asak hkrung ai lam re. Lachyum gaw, Karai Kasang a maga kap ai, Karai Kasang a maga tsap nna, Karai Kasang a hpung shingkang a matu myit let asak hkrung ai lam rai nga ai. Ndai zawn asak hkrung ai shaloi, shangang shakang ya wa ai, Karai Kasang kaw na mauhpa lamik kumla ngu ai hte, anhte Karai Kasang a maga tsap ai a tengman ai lam hpe, dai lamik kumla hte shagrin ya ai hpe anhte hkam la lu nga ai. Dai majaw lamik kumla mu nna, Yesu hpe tam ai lam, Yesu a hpang hkan ai lam, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nna asak hkrung ai lam, ndai gaw, anhte hkum ngau shagu hta nga ra ai agrin nga ai lusha re. Karai Kasang a hpung shingkang a matu tam yang, tinang a matu akyu lawm chyalu re. Nambat masum, agrin nga ai lusha ngu ai gaw, Karai Kasang a datsit kap ai wa, Yesu Hkristu a katsi hkan ai lam re. Dai katsi gaw Yawhan daw ba 4, kaji 34 hta anhte yu shaloi, dai rai nna, Yesu gaw, "Ngai e shangun dat ai wa a myit hku hkan galaw na hte, shi a magam bungli shangut lu na gaw, nye a sha hpa rai li ai," nga ai. Ndai gaw, anhte kasi la ang ai agrin nga ai lusha rai nga ai. Dai agrin nga ai lusha lu la na matu she shaja nga mu, ngu ai Yesu a shaga nsen hpe madat hta la nna, Karai Kasang a hpung shingkang a matu, Karai Kasang a maga kap ai, Karai Kasang a maga tsap ai hku nna asak hkrung let, Karai Kasang a chyeju, nba grang a nhku maga na chyeju hpe du hkra, shang madu la lu ai ni hkumngau shagu tai sa wa ga. Madu Yesu Hkristu a shaga nsen hpe madat na la, nawku sit shang nga ai hkumngau shagu a ntsa, Karai Kasang kaw na grau lai hkum tsup ai chyeju gaw anga nga u ga law.